I Bible cawnnak kan neih tawnmi te nihin cu tawi tein kan van cawng kan peh ṭhan ta hna lai i. Kan nih zong kha camp ah kan kal ve mah mah Bible cawnnak kan van tuah ding i hin camp kalmi pawl mi tlawmte nih khan hla kan in sak piak te hna lai i. Mah te cu caan karlak kan van tenh ta te lai ti kha van chim ta ka duh. Kan tlamtling ngaingai, kan i nuam ngaingai. Laitlang zong kan ngai, farkung tang ah sau tuk an kan umter i an ihnak te hna a thur khawh ning kha mak khua kan inn zong ka ngai dih an nih kha maka kha an rak duh deuh hoi e kanmah zong kha kan i duhter deuh ve. E hmanthlak zong piak kan in duh hna nain nihin cu khual kan ngeih caah khan caan sau lai caah hmanthlak kha cu kan rak in piah ti hna lai lo e hmai zarh tu ah kan peh ṭhan te lai ti kha van chim ka duh. Atu anai kan khemh chungin kan cawn khawhmi kha tu chun ah share kan duh hna. Kan topic he zong aa pehtlaih pah ko caah khan a kai lomi nan nan dihlak caah thar in lak ṭi usih, ruah ṭi usih ti kha ka duh e. Khrihfabu hi zeidah a si? Zumtu a piangtharmi hna kha hmun khat ah an umnak hmun kha Khrihfabu si. E Pathian Pathian lianhngannak kha a tawinak khan cu a thei i kha Khrih khamhnak kha a cohlang bakmi hna kha hmun khat te an um i cucu church si, Khrihfabu si. E cu Khrihfabu cu hika hi kan cawkmi pi hi cu building si si ko lo maw? Building si. Hi cu building si ko. Hi chungah hin kan hong i kut si in thla kan cam i Pathian kan biak si ahcun cucu Khrihfabu si. E phundang kan chim si ahcun hi building zong ah hin ra loin sang pakhat khat ah kan i ton nih kut tlaih in Pathian sunparnak caah thla kan cam i Bawipa kan biak si cun cucu Khrihfabu si. Hi biakinn hi pum lo pin kan lawnter si cun hi Khrihfa hi biakinn hi Khrihfabu si lo. Cucaah cun a tawinak ten Khrihfabu hi zeidah si kan ti khawh kan ti si ahcun zumtu vialte hmunkhat te ah Pathian rian ṭuan dingah hmunkhat te ah kut si in kan i tlaihnak hmun, kan ṭhutṭinak hmun, kan ṭhutdirṭinak hmun a si ti kha langhter ka duh. Cucaah cun Khrihfabu a hung um tik tikah hin thlarau le biatak in a biatu hna hmunkhat te ah kan i pumhnak hmun a si. Sihmanhsehlaw vawlei a si caah khan a hung i pummi lak zongah hin thlarau lei zongah a dermi zong cu kan tampi ve taktak lai i kha hna kha thazaang pek zong kha Khrihfabu rian a si. Lamkaltu a ngan pakhat a hme pariat kan van rel ṭi hna lai hmunkhat te ah thang nawn tein van rel hna usih law. Asinain Thiang Thlarau nan cung i a tlun tikah cun ṭhawnnak in nan khat lai i Jerusalem khua le Judea ram vialte le Samaria ram ah le vawleicung khuazakip ah ka tette nan si lai tiah a ti hna. Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Hihi lamkaltu pawl kha Khrihfabu pawl kha Pathian bia nih a cawnpiakmi hna si. Zeidah nan tuah lai ti kha a cawnpiak hna. Hi Khrihfabu rian taktak cu si ka zeidah nan si lai ti ka tette nan si lai a ti. Ko lo maw? Thlarau le biatak in Bawipa a biatu hna cu Bawipa a zeidah an si? A zeidah an si? A tette an si. Bawipa tette kan si lo si si ahcun anai zong kan leader pa nih a kan cawnpiakmi cu nizan zong kha Sui Hnai nih group kan i ruahnak kha kan chim i zumtu taktak Khrihfa na si i Khrih rian kong ah tette sinak ah tuanbia na neih lo si si ahcun cucu van a kai hngami Khrihfa na si lo. Khrihfa zumtu taktak cu hi Pathian tette sinak ah hin tuanbia na ngaih bal ve hau. Thil pakhat khat cu na tuah ve hrimhrim a hau. Cucu ṭuanvo si vancung khukainak caah si loin maw? Pathian tette dingah kawh na si caah Pathian tette na sinak kha tuanbia na ngaih ve hrimhrim hau. Tuanbia ngei lo pin hong i pum hong ṭin hong i pum ṭin thawhlawm thaw ṭin kha Khrihfa a rak si lo. Cucaah cun ka zawn a fiang ten a kan fialmi cu lamkaltu Khrihfabu pawl cu khuazakip ah nan kal lai i ka tette nan si lai a ti hna i nihin nanmah kanmah zong hi khuazakip ah Jerusalem in Judea ram in vawleicung pumpuluk ah ka tette nan si lai a ti. Tette kan timi cu zeidah si kan ti si si ahcun hmuhmi kha a ṭha tein chim chin kha si. Si ko lo maw? Tahchunhnak ah US a paw ngaimi cu insurance nan claim tik zongah ka hin he mitlen kan Solomon hin tam deuh thei lai ni he mi har bawmtu si kha. Motor nan i ṭaih tik zongah bia nan i al i a keimah ka palh lo Nangmah na palh. Motor ṭaih hi khuaruahhar simi cu hohmanh kan palh bal lo cu khuaruahhar si. A ṭaih cu kan i ṭaih fawn. Palh cu kan duh cio naisai lo nan kan i ṭaih ko. Cu tikah bia kan i al khawh lo tikah hodah an auh tawn? Tette an auh cu. Witness an auh i witness pa i a rian cu zeidah si? Khuazei lei hmanh a ṭan si lo. Zeidah si? A cang bakmi kha a hmuh ning tein chim kha si. Cucaah cun Khrihfa he Pathian nih ka tette nan si lai a kan ti tikah hin a cang bak ming kha kan hmuh ning tein chim kha si. Cucu vawlei ah zeidah cang? Misual vialte caah Jesuh Khrih a ra i a kan tlanh i a thi i a nung a thi i a tho ṭhan. Vancung khua ah inn kan remhpiak hna i cu hmun ah cun nan ra ve lai i kan keimah sinah kaan lak te hna lai tiah Bawipa Jesuh Khrih a thawh ṭhan kha an mit bak in an hmuhmi kha zeiti hna hihi vawleicung pumpuluk ah zeiti na thanh la. Anai khem ah an kan cawnpiak bikmi cu vawlei ceunak nan si ti tikah hin tomtalhawk inn kip in mui dawh taktak hon i thawh hon i thawh i biakinn chung i Pathian biak i biakinn pi chung i ceu kha si lo mah lawng kha si lo ko lo maw cu chung cun zeidah si biakinn leng ah chuah i vawlei cung pumpuluk ah khan Khrih tette kan hmuhmi khamhnak, kan hmuhmi khamhnak hamnak, kan hmuhmi Pa Jesuh Khrih kong kanmah nih kan serchommi zong si lo cu a cang taktakmi si. E cu kong cu va chim chin, va langhter kha cucu tette rian cu si. Ah, anai kan cawnmi ahcun be worship cawngmi an um, leadership cawngmi an um i an ṭhen hna i hmun khat pi ah an kan cawnpiak caan kha um i Kirtum pawl he an cawnpiakmi hna hlasa le kirtum pawl he an cawnpiakmi hna cu guitar hoi hna hi kan i laimi cu tam deuh cu kanmah nih kan thiam lomi pi zong kan hei tum khawh ko cu ta ko Lai pa sin na cu di khi tlai thiam lo cu kan um lo cu mah ca cun lai le guitar cu a di khi hrawng khang hrang khi a kuak dih tawn khi ta ko ka lei hrawng cu thar taktak nan ka lei hrawng khi cu kuak taktak dauh te hna hau cu Tumbik pa le khua guitar hrimhrim hi cu di khi hrawnghrang lawng khi pe hnih dengmang thuk i hika lei cu bar thar ning then um tawn cu a ruang cu di khi cu kan thiam cio ko ko thangthat hallelujah tum hrimhrim cu practice zong hau lo sihmanhsehlaw an timi hna cu zeidah si ti si ahcun ki tum pa nih na tuahmi he ki tum si lo zeidah si Bawipa biak a si caah nan sakmi lai zeidah a si ti na lungfian hlan lo paoh na tum lai lo ti Na sakmi te kha na ruah lai na lungfianmi tu kha ki caan na hon bawmh lai ti si cu. Caan tampi nu tin dah kan si ti sa praise and worship kong von pial ta si lo maw? Caan tampi nu dah si kan ti si cun guitar tum ka thiam ai aw an sak di khi e khi thial. Kan ni cu kan i sai ti lo cu ta ko. Mi a bawmtu sawsawh design kan um to. Cu tikah an timi hna cu zei ruang ah dah ki si tum hi Bawipa nih an pek? Zei ruang ah dah aw ṭhat hi Bawipa nih an pek? Zei ruang ah dah PowerPoint tlaih thiam hi Bawipa nih an pek? Nanmah le nan phrang cio hmang in Pathian tette si ding an pekmi hna si. Cucaah cun Pathian tette ka si kho lo ti kha nga lo. A ruang cu na si khawh caah tu bantuk te an sermi na si cu. A poimi cu zei khat a si? Si lo tu kha poimi si. Si lo tu kha poimi si. Cu tette cu zeidah si? Na hmuhmi, na theihmi Jesuh Khrih kong, khamhnak kong, ko lo mei? Bawipa nih kan caah tuahmi vialte, si hna seh ti kan duhmi vialte, mah vialte va chim kha, thanh kha tette rian cu si ko. Cucaah cun lamkaltu zong ah hin devotion an kan tuahpiak i mah lamkaltu a ngan pakhat a hme pariat he nihnih ni zingka kan tuahmi si. Kan fale pawl kha group ka ṭhen hna i pa pahnih, nu pahnih in Anmah cio te zingka kha Bible an rel le ca tein ṭial si kaw mah kha kha von i ton in khan ceih si. E nihnihnak ni ah kan ceihmi Bible cu mah Bible hi si. Mah chung an mah nih an von ṭialmi cu ka tette nan si lai, khuazakip ah ka tette nan si lai ti tikah hin hi lio caan celngel le Jesuh Khrih tette si cu zahpi awk a tlak taktakmi si. A ruang cu philosophy lei an ṭhang taktak vawlei fimnak lei Greek philosophy cu rak ṭhang tuk cu mah lio ah hin mah tikah Jesuh Khrih a rong thi dakaw a thawh ṭhan cu ti mi sin va chim cu ningzak taktak mi rian khi to si cu cu tikah hi hi Bible nih a fial tik hna hin zeidah si field trip khuami barbecue va kal phun khi si lo hmai a hngal lo tuk mi si Sihmanhsehlaw hi a fial hna tikah Lamkaltu zumtu hna nih cun biakinn an ngei lo, building um lo lamkaltu Khrihfabu ah. Building a um lo. Zumtu vialte an i tong i Pathian an bia ṭi, Bible an rel ṭi i thawngṭha bia an chim i an hmuhmi kha Jesuh Khrih thi i thawhṭhannak kong, a khamhnak kong kha an hmuhmi paoh an chimh hna tikah atu bantukin biakinn ṭhaṭha, angki ṭhaṭha, motor ṭhaṭha, music instrument ṭhaṭha he kan i pumh hnu channak nakin building loin an rak i pumh lio chan kha Khrihfa tam deuh an karh cu. Zei ruangah church timi kha hmunkhat i biakinn chung i ṭhut ko kha rak si loin hi bantuk a piangthar cangmi vialte kha khuazakip hi tette si nun kha an rak ngeih caah a si. Cucaah cun nihin ni zong ah hin Khrihfabu i zeiset dah a si? Zumtu vialte kan i pumhnak si kaw zeidah kan tuah? Tampi mi chung in tawi tein panga in kan van chim ta lai. Pakhatnak ah Salai kan ṭhial piak ta u. Nai cu salai pawl kha an cawnpiak hna i nanmah mitlen ca zongah ṭha lai dah ti. PowerPoint tlaitu nih khan phungchim a ngaitu vialte thinlung kha distract a sin sual nak hnga lo ralring tein PowerPoint nan tlaih lai te an ti hna. A ruang cu phungchim pa nih chim nan nan rak philh. Aa pum mi vialte an thinhun dih si ahcun an phungchim ngai kho ti lo an ti biadang te ka van tenh ta PowerPoint ca. Biakinn cu zeidah si? Khrihfabu cu pakhatnak ah worship Pathian kan biakmi si. Cucaah cun kan hon tikah khin kan hnulei ka chimmi kha kir ṭhan lai. Kan hon tikah hin Laimi cu zei lungput dah kan hon tawn? Zeidah ka ei khawh lai? Tiah kan ra. Ei rumro kha kan duh tikah Bawipa kan bia ti tawn lo i pumhnak chungah kan sinpit lo cun thinhun bu he kan ṭin tawn. Mithangchiat bu he kan ṭin tawn. Khrihfabu he Bawipa biaknak hmun a si. Kan chim ciami si ca tam ka nolh ti lai lo. A pahnihnak ah Khrihfabu cu ministry a tuah bak ding si. Ministry atu he kanmah Khrihfabu zong tampi kan tuah, pakhat le pakhat kan i bawm. E chim detail in chim ah a tampi lai caah Pathian rian a ṭuan bak ding si. E nai zong an kan timi cu nanmah cu hawi tampi nan ngei men lai ka chim tawnmi kha khua a tammi khua pawl cu US in nan i nuam ngai cu atu le tu ten nan i tong khua lei kong nan ceih nan i nuam ngai nain nanmah bantuk a tam lomi khua minung pakhat lawng te hna a rak si e mi khua aa fanhmi zong kan tampi cu kan i theih lo kar ah kanmah khua kan i nuamh tuk lio ah khin midang khua khi tuk thachia ding in chiah tawn hna cu. Cu tikah hika zawn ministry chungah ummi nai an kan cawnpiak ka duh ngaimi cu nanmah nan i nuamh lio ah khin nan pawngkam ah khin hawi a ngai tukmi hawikom a duh tuk ve mi ho dawt a duh tuk ve ni ho hmanh zong an dawt lomi dawt boi awk zong an theih lo nain dawt van a hai tukmi minung tampi an rak um kho. Cucaah cun phungchim thiam lomi na si men lai nain Pathian rian na ṭuan khawhnak cu kha bantuk mi nih hlam awk hmanh theih lomi minung sin ah kal in an hawikom ah va sel kha ministry si. Pathian rian ṭuan si. Zu a ri peng i mi hmai khap lo tin a ummi kha maw kei cu ka sual tuk biakinn zong ka phan ngam lai lo timi hna kha a tha a dermi hna kha hawikom han na va ser kha ministry ngan taktak si. Pathumnak sau lai caah thawngṭha thanh a si. Khamhnak thawngṭha thanh a si. Hihi pastor te rian lawng si lo, mi vialte kan rian bak si. Cucaah cun nai zong an kan timi cu na hawipa khi mino an si ca mino an timi hna cu na siang kai hawi hawi na orhlei ṭhumi pa kha thawngṭha bia thei lo e na chim lo e zanlei sianginn nan ṭin pa motor ka accident in thi seh law ka phan ding si zungzal biaceih hmun phan ding si. Mah tikah a mawhchiat te dingmi cu hodah a kam te rak ṭhumi nangmah khan mawhchiat te lai e ziah na rak ka chimh ve lo maw? Cucaah cun caan na ngeih lio te ah siangngakchia nan si si ahcun sianginn ah nan pawngkam ah thawngṭha nan chim khawh. Cucu a veng thawngṭha chim cu si. Rian kan ṭuannak kim ah kan chim khawh. Mamawi pa he kanmah Khrihfa upa si ko na a kong he tette khannak ka chim theo. A si kan tu he cian pah mi cu ni motor ka chungah cun khaini kun ya nan hmuam lai lo, lapsong nan chuah lai lo ti hna tikah khan thlarau mi umnak ah rulhreu min zam te mawipa zulh cu foi te lo chu ko. Kei le kan pastor pa hna he zul usilo zeidah kan tuah hnga ti ka ruah ah hin kan pahnih in kan i hngelh hau hnga dah ka ti. Lapsong ngeih lo kan um kho lai lo mu. Kha cu biadang vung si ko seh te. Mamawi pa kha kha sikan te a ngeihmi ruangah khan kan bu minung tampi Pathian dawtnak an thei cu. A kaan a chim lo cu si ko mei. Nan rianṭuannak hmun hi nan missionary hmun a si kho. Na pawngkam pa kha a thlarau lei le van nak a man fak deuh. Mah kha khan na theihmi kha Bawipa Pathian dawtnak na theihmi kha witness tette na von si si ahcun amah zong kha zungzal nunnak a co kho. Atu kha na caan ṭha bik caan si. Cucu thawngṭha thanh cu si. Pathumnak ah hawikomhnak tuan deuh ka chimmi kha kaa rinh lai. Minung hi hawikom herhmi lawngte kan si. Mah caah cun keimah ka siarem ai tiah nuam tein um ding si lo. Ka pawngkam ah hodah hawi herh ti kha zoh lengmang ding, chawnh lengmang ding si. E tette an kan chimhmi cu nai zong ah khan tette an khang pakhat nu cu ka nu le ka pa an i ṭhen ne high school ka kai tikah sualnak in ka nunnak tlau e mah tikah cun Khrihfa ṭha hna chungkhar nih an rong ka char e kan in dawt tuk kanmah chung nih an ka ti tu he mi ah kaa chuah ṭhan e ti Mah tikah nan pawngkam ah kan pawngkam ah kha bantuk dirhmun phanmi hna kha nan innchungkhar kha nan va char hna i Jesuh Khrih nih aan dawt bantuk kan nin dawt te nan ti cu phungchim hau lo. Mah kha kha na ministry bak cu si. Cu tikah cun kha nu kha pa nunnak kha aa thleng kho. Pakhat pa Mexican pa hoi hna cu ka nu le ka pa hi drug si tama an si. Long wa zing fatin te an ni thua si an ri zungzal ka ruahmi cu ka nu le ka pa hi thawngṭha ka chimh hna lai ka ti te ka thiam lo ti. Mah tikah cun hi Khrihfa chungkhar ṭha hna nih hin keimah zong cu an ka char ve e ka nu le ka pa zong cu tu he thawngṭha ka chimh hna lio si e keimah zong a hlan ah cun zumhnak ka nei lo anmah ruang ka piangthar te anmah lila nih cun kemh an rak ratpi e anmah chung lila cu a sawh hna hi Khrihfa ṭha hna innchungkhar kha um hna lah seh-law kei ka nunnak hi pakpalawng si hnga e ti. Cucaah cu ahote chungkhar paoh hi thlarau pakhat khat zungzal nunnak co khawhnak hnga ding caah hawi ṭha kan si kho cu. Khrih tette kan si kho. Cucu fellowship cu si. A donghnak te ah zultu ser. Nikum zong saupi kan chim kum khat chung zultu ser timi kha atu he kan aa pehtlai dih i ser lo hrimhrim kha ngah lomi si. Zumtu na si ahcun hi zultu ser tuanbia cu na ngaih hrimhrim hau. Caan ṭha na ngaih paoh ah phung na chim hau. Nizan kha Sam Houston na yohtu hmai ah khan kan fale pawl kha camp ah cun ton kha ar deuh ca khan yohtu pi kha ka zohpi pah hna i bia ka chimter hna. A tampi bia ṭha ṭha an chim an cawn khawhmi. Mah lakah nau sung nih khe Van Lal Lian farnu nih khan a kan timi cu tutan kan camp han ka lung a ka tawng bikmi cu video in kan piahmi si te. Pakhat pa hi ti nih a fen e. A thlang ah khan tin baw nganpi um, tilawng nganpi um. Ti nih a fet cuahmah ko, a kam ah khan bawl bawl beng mi an beng, bawlung chuih mi an chuih ti. Sihmanhsehlaw ahote hmanh nih anmah tuahmi bawl bawl beng le bawlung chuih kha kaltak in ti a tlami kha khamh an duh lo ti. Mah lang cun pakhat pa te nih a va khamh tikah a dang pawl nih an chimmi cu ka khin tilawng a um ko i amah tein pei va kal ding si ko cu an ti ti. Cu tikah an kan chimhmi cu a ti. Caan tampi ahcun kanmah um in kan um i kan pawngkam ah zungzal mitlo helmei chungah ti nih a fenh cuahmah mi hna kha char bei zong kan thei lo a tuak zong kan tuak lo i kan ti chap tawnmi hna cu BBC ah pei pumhnak um peng ko cu pianthar a duh si amah tein rak rang a seh te kan ti tawn hna i nau sung le kan timi cu kan pawng i a tlaumi hna sinah hin thawngṭha tam deuh kan chim hau ko rua te ka ruah te. Cucu zultu ser cu a si i anai kan camp zongah tam bik an cawnpiakmi hna cu ki thum na thiam zongah phung na chim zongah powerpoint na tlaih zongah lighting na tlaih zongah Bawipa sunparnak ca a si i nangmah bantukin Bawipa rian ah aa pe ṭhanmi minung kha na chuahter chin lengmang lai ti kha an kan cawnpiakmi si. Cucaah cun ka bia ka fun si ahcun Khrihfabu hi zeidah a si? Pakhatnak ah Pathian a biami a si. Pahnihnak ah Pathian rianṭuan ding a si. Pathian rianṭuan timi cu thil ritmi hna thilrit chaan, bawmh, thlarau tlaumi hna hnemh a si. Cun hawikomh si, thawngṭha karhter a si, zultu ser a si. Cu rian cu kan ṭuan lo i Khrihfa biakinn chung hi building chung lawngah kan ceu a si si ahcun cu Bawipa hmai ah Khrihfabu taktak kan si lo. Cucaah cun nanmah kanmah bantuk a piangthar cangmi Khrihfabu nih cun kan ceunak he khuazakip ah tette kan si ding si ti kha tuchun ah thar in tharchuah ka duhmi si i kan camp he pehtlai mino pawl kha Pakhat hnu pakhat in mah kong kha tawi tein kan chimter hna te hna lai ti ka ruah nain khual he kan si caah khan kan caan von i tet tot ca keimah nih a tawinak tein Pathian biak kan timi cu amah caah Khrihfabu in dir i hi thil vialte hi thlarau le biatak in Bawipa biami tu hna nih cun an tuah tawnmi a si. I tutan ah hin kan hawinu pakhat um ko Elizabeth si nutung pawl ka van in challenge ta hna lai. Fapa thau taktak mi pi ngei. A thau khawh ning hi ti keimah hi thau tuk te ka thang nan ka chia te te ngai ngai te ahcun a nai khem ahcun pakul nak zong ka si lo. Ka der khawh ning hi keimah le keimah ka zoh zong hin ti hi ti ti bang ka hmu ko cu. Ka ning hngal khawh ning cu ka hei pah hna keimah tu ka choi. Fapa dawh lo pi cu ngei, cun fanu dawh te pakhat ngei. E a fanu cu a donghnak zan kha thongkhat zariat thongkhat zakua kum 80 lio hrawng i nungak tlangval pawl an rak i ṭamh dan nan i ṭamh dih lai ti si ko kan bu mino hoi hna an mui chiat kho ning cu amak sam kha linter dih si sakat tawi te cin bawng bia hruk mi pawl nih kan senior pastor pa te chan bantuk khan a dong te khi ṭem e bil si cu a fanu zong cu sakhat phorpi hrukter te von zoh lau ding khi si mui cha dawh ngai kan ki tum pa chan hoi hna cu uar pah rua ka ti tu kha a ngiat lengmang ko tum pah zong in mah mi nu cu mah khem hi kum riat set in ka ra cang te e praise and worship kan sak fatin te he a fanu cu a liang an tlaih i thla campiak cu thla campiak amah ku time bak nih vei lo a ratpi peng hna i an ni pumh an pawng ah thu cawnpiaknak an ngeih lio zongah hin an liang te bang ah bek hna thla campiak hna cu cu a fapa cu nizan kan tlun ah khan bemong khem ah khan kuat pah ṭhan rih lai ti ka fapa he kharpi chung vialte he Pathian biacawnnak um sek law ka ti e keimah nih ka cawnpiak kho lo te mu cu khem kan chuah bang kan ni zarh khat man kan celh lomi cu tu he mithaupi cu khem van pe ṭhan nik ka zoh ka zoh hen ah okay na kan tei ka ti chim duhmi cu nu le pa hna Okay, thawngṭha karhter zultu ser kan timi hi kan innchungkhar kan fale cung dah thok hau cang. Va thlah sawsawh an duhmi paoh chuak te ko hna seh ti kha ngah lo. Kan fale hi tukum hi cu Khrihfabu Khrihfa upa pawl an ṭha tuk i kan bu he a cheu an kan liam piak. Hmaikum cu nan fale ca he nanmah tein nan i liam lai. Na fa vancung khuakainak ca cu te inn ṭhapi nan cawkmi nang biapi deuh cu. A cu zahnih le 30 fa thlarau ca sian lo i zarh fatin te motor bill vial za sarih pek timi cu mah le mah hri awk si. Mah ca cun tangka i khon cio. Khai chim duhmi cu nu le pawl zong kha pa le pawl zong kha kan fa le thlarau an ṭhan dingmi he kanmah nih Pathian witness kan si khawhnak hmun si. Tlolh hlah usih ti kha chim ka duh i ṭha bik in Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Atu cu.